Хицауады хӕдзары абон паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кодтой республикӕйы территориалон ӕвзарӕн къамисы хуыздӕр кусджыты. 2018 азы ӕстӕсӕм мартъийы Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстыты сӕ алчидӕр ахадгӕ бавӕрӕн бахаста иумӕйаг куыстмӕ. Паддзахадон хӕрзиуджытӕ сын радтой Цӕгат Ирыстоны центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕг Челӕхсаты Рустем. Центрон ӕвзарӕн къамисы иумӕйаг хъӕппӕрисӕй ӕвзарӕн кампани хорз уагыл ацыд. Кадджын мадзалы фӕстӕ Моргуаты Жаннӕ радзырдта сӕ дарддӕры куысты тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты районты, 2019 азы та ӕвзардзысты депутатты Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты скондмӕ. Ӕвзӕрстам Уӕрӕсейы президенты ӕмӕ фыццаджыдӕр махӕн нӕ хӕс уыдис уыцы бон скӕнын куыд бӕрӕгбон, афтӕ. Ӕмӕ ууыл тынг бацархайдтам махӕн нӕ къамис, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстоны алы къамис дӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ къухы бафтыди уой.